Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, ene onorallá aijja diyan añárar Arkanor hóbor loiyóre agi, ekkán óilde Mondur, arekkán Busidongor. Toi aijja tarík óilde 18 tarík March 2024, din óilde cómbar. Toi eçé hóbor zana de foila cúruttu Mondur eriya, buijjó né, Mondur uttor saide endilla kessú zagar mazé ziín niki kuñir bagi ókkol asé de asé, ítararé ebóide bola zori Rohingya koumottú hánar racon ókkol, háiddo ókkol diya forer bola zori zobordosti, en hoiyóre hoór. Toi yar baade aró zana de endilla Mondur uttore ziyán niki Zipinchong hoiyóre asé de asé, yíanor mazé endilla yíantu hoyek din age kuñir bagi loiyóre, militeri loiyóre beca beci lorai ókkol solonor zoriya. Yar baade abar ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara farailla ókkolottú endilla mani ki hoó bola zori zobordosti racon ogeira, hánar háiddo ogeira, ítara mani maincóttu bola zori zobordosti óre lor. Éçe aró ki ki en hoddé hoilé mani thiañ foicá lodde éçe, zendilla niki goru asé, sóol asé, muic asé, buijjó né, kura asé, háñc asé, buijjó né, endilla dhoilla bodhoilla ín bekkúnottú ítara mani thiañ foicá tuler éçe en hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade aró zana de, endilla éçe zaga ínor atara hom mazé ziín niki Rohingya ókkolottú mas tas fale de guda ogeira asé uá, buijjó né, guda ogeira hoiya ogeira dhoilla bodhoilla nái niya. Endilla manúic ókkolore bóle ítara mani ki hoó hoiyóre raikké, mani zetaráttu niki endilla guda ogeira hoiya ogeira asé de asé, zetará mas tas, isa mas tisa mas dhoilla bodhoilla fale de asé, ítarattú endilla everyday foittó din 2 kilo háñsa háñse mas ókkol ítara Mog bagi ókkolore diya foribó en hoiyóre, ziyán niki Zipinchong hoiyóre asé de asé Mondur uttor uá. Te endilla farar manúic ókkol ínore ítara hoiyóre raikké, yar baade aró zana de. Te hoóde honókiye zodi ítara ziín niki maiggé de asé, ínore zodi inkar goré den hoilé, nodito saá den hoddé hoilé, manúic ínore kidnap goríyore loi zaibógoi. Baade kidnap gorí loi zai baade ítarare beca beci endilla ki hoó tokolif ókkol foóñsa, baade ki hoó dhoilla bodhoilla eriya ziín niki asé de asé, ítara hámica goré Mog bagi ókkolore, manúic ókkolore dóri dóri loi zaiyóre, buijjó né, adá foroinna gorí féle kessúre dhoilla bodhoilla ziín niki gunari ókkol lode asé mamala. Ínor babote zana de eriya. Te yar baade aró zana de bái enol, endilla ziyán niki Zipinchong hoiyóre fara asé de asé, toi ar yían loiyóre baze arekkán yían Yedinping hoiyóre asé de asé. E zaga yíanor maincóre bóle mani ki hoó Mog bagi ókkolor torfóttu endilla bola zori zobordosti goríyore endilla ekkán giyaiyo banabar biric ful hoilé hoó, biric hoilé hoó, añárar Rohingya hotár mazé hoói de endilla eriya, buijjó né. Toi kiyólla hoddé hoilé, e farar din yíanor afosor mazé Mog bagi ókkole asanir sáte aza gorí fare fán en hoiyóre yó zanar. Yar baade aró tulottú zana de, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, militeri ókkol asé de asé, ítarattú mone zeén zeén mone hoó en en Rohingya koumore ítara mani ki hoó zulum sitom ókkol gorér, ítara Rohingya koumor jan mal loiyóre, izzot loiyóre kélar. Yar baade Rohingya koumore bola zori loi zai loi zaiyóre militerir mani ki hoó golaiyóre, hamot tamot golaiyóre Rohingya koumore ítara mani dhal banar. Buijjó né ziya, ziínor mazé niki dhoilla bodhoilla Rohingya koum ókkolottu endilla bout musibotor samana ókkol gorá forer en hoiyóre mani Arkanot, Mondur uttore ziyán niki Zipinchong hoidde asé de asé, yíanor atara hor mani uggwá farar maincé dóro one yían nam dóri honó fua no forer. Te endilla uggwá maincé zanaiye. Te dusra hóbor ziyán asé de asé, yían Busidongottú faiyí de endilla hóbor bái enol. Busidong townor endilla ziyán niki Kinchong fara asé de asé, yíanor mazé táke de endilla uggwá Rohingya morot fua, zibar boyos óilde 28 bosór, nam óilde Muhibullah. Toi Rohingya morot fua bái íbaye endilla Rohingya koum adde, zibá niki Rekai koum, Mog koum ókkol asé de asé, e duni koumor afosor mazé milmilat aza lenden zibá niki asól baçí ma hoito sailé añárar ede maincé acá daba en hoó hola kessú maincé. Buijjó niya? Aza acá daba zibá asé de asé, íbare bála goríbolla active or sáte hámica kucíc goré de endilla morot fua. Toi íbare endilla uggwá foriso sóra hátiyar ola dhaáitorottu aiyóre endilla solodde Marc macór 13 tarikor din binna mari félaiye en hoiyóre zanaiye. Toi yar baade endilla solodde Marc macór 12 tarikor din endilla Muhibullar góror mazé sóuwa morot fuain aiccé. Buijjó né? Aái baade Muhibullah hoódde íbare dóriyoré tulíyoré loigiyé goi. Toi loi zai baade ziín niki sóuwa morot fuain aiccé hoódde asé, ítara foriso sóra, ítara mani ki hoó, mugór mask finiyoré mani mugóre gúriyoré ítara mekap finná hoilé hoi faribá, mani muk dahá no za de endilla gorí yore foriso gorí no fare de endilla gorí yore ítara aiccé. Te aiyóre íbaré loi giyé goi. Lekin eçé ziín niki sózon morotfuain aiccé de asé, ítara, mani ki nohó, Rakáin Mok hotá zibá asé de asé, íba hoóiyoré mani ki nohó, íbar górottú neelai giyé de yían ítara zani faijjé. Toi yar baade ar zibá niki Muhibullah asé de asé, íbaré yar agottor, yar age endilla zibá niki Mok bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu duibar hañsé hañsé dómki ókkol diyé bóli dhoilla bodhoilla, buijjó niya? Toi yar baade yó Muhibullah zibá asé de asé, íbaye active or sáte mani ki nohó, Ruáingga koumolla ham ziyán asé de asé, endilla Ruáinggalla de Mok bagir afosor mazé aicá zaba zibá asé de asé, íba bála goríbolla bóli yore de kucíc gorát táke, ham gorát táke. Toi yar baade endilla aró Muhibullar góror dhake ore endilla uggúa maincé zanai de kiyén hoddé hoilé, zibár torfóttu niki endilla eçé zana de eçé 50 hañsé hañsé manúic ókkol dola óil, Muhibullar góror family member dola óiyoré bekkúne, ze thaimor mazé niki Muhibullaré endilla hodún maincé aiyóre dóri loi zargói de asé e thaimor mazé. Toi ítara 50 zon hañsé hañsé manúic ókkole dola óiyoré mani íbaré loi zaito no dibolla bóli yore, wapes raái dibolla bóli yore kucíc goijjíl. Lekin ítara nakam óiye, kiyólla hoddé hoilé, ziín niki húdde endilla mugor mask finiyóre, endilla mekap finiyóre Muhibullaré dóri loi zargói de sówa hañsé hañsé manúic aiccé de asé. Toi ítara mani ki nohó 20-30 hañsé hañsé endilla hátiyar ókkol mani ki nohó 20-30 foil hañsé hañsé eriya hátiyar solaiye aza faza kiyá kiyá. Étolla bóli yore manúic ókkol zetará ozai neillíl de asé, ítara dáiye goi. Buijjó niya? Toi yar baade ar ziín niki manúic ókkol asé de asé yá, Mok bagir manúic óit fare, ziín niki Mok hotá hoiyóre loi zargói de asé eriya. Toi ítara bóle uzor di diyóre hoiyé de Mok hotár mazé, Rakáin hotár mazé, hoiyé tuáñra ikká no aiccó, tuáñra zodi ikká aiyó de hoilé tuáñrare añára guli solaiyum, en hoiyóre mani ki nohó already solaiyó 20-30 foil, buijjó né? Honíkkar gaa mazé no foré, honíkka honó zohóm no. Lekin eçé zibá niki Muhibullah hoddé asé uá, te íbaré loi zai baade mani ki nohó dui ek din baade Marcor 13 tarikor din endilla ítarar góror dhake ziín niki al zomin asé de asé, íinor mazé mari félai diyé, en hoiyóre zanaiye. Toi yar baade mani ki nohó zibá niki Mok bagi asé de asé, Rakáin army, Kuir army ó. Ítarar torfóttu endilla yar age Muhibullar dómki dil de eçé, mani ki Muhibullah zibá hoddé asé, íbaye hoddé ARSA re support goré, en hoiyóre dhoilla bodhoilla íbaré bout dhilla dómki ógera dil de asé Mogor torfóttu. Buijjó niya? Yar baade yó Muhibullah hoddé zibá asé, íbar torfóttu endilla Ruáingga de Mok bagir afosor mazé zibá niki aza zibá asé de asé, íbar bála goríbolla endilla zeddún kucíc gorí fare de asé eriya. Te ín kucíc gorát accíl, lekin lastottu endilla Moge hámica ziín niki goré de asé, íba goijjé de eriya, zendilla niki Ruáingga koumor bútore matawala ziín niki asé de asé, íinoré fúrai felon. Ruáingga koumor bútore ziín niki mastor ókkol asé de asé, moloi ókkol asé de asé, fúrai felon. Ruáingga koumor bútore ziín niki nojuwan ókkol gura gura, mani noróinna noróinna uçé de asé, íinoré ziín niki fúrai fele de asé, maincóre dóri loi zaiyóre bútore hoilla zula faní goríyore bair gorí de, ar kessú to tiya foicá gunari loi bair gorí de. Yar baade Ruáingga koumottú ziín niki fucáwala asé de asé, ítarar fuain dóre mani ki nohó kidnap gorí loi zaiyóre eto lak, eto miliyon, edún tiya de en hoiyóre ziín niki goré de asé. Te hámica íin eriya Ruáingga koumor bútore Arkanor mazé honó uggúa morotfua honíkka zodi matá di uçé de hoddé hoilé, te Mok bagiye ítarare mani cíkar gorí fele zeñkka fare eriya. Te ar íin Ruáingga koum endilla zulum ókkol íinor cíkar ónor mazé Ruáingga koumor hát asé. Ruáingga zanar de eriya, buijjó né, Arkanottú. Zendilla niki Ruáingga koumor bútore hodún Mogor tabbe ókkol asé uá, Mogor komiti ókkolor membar ókkol asé de asé. Íinor torfóttu hámica mani ki nohó bála bura harot ki óiye de no de honnúa hondilla de íin. Thaimottú thaime ehón aró telifónor zomana, mobail asé fottek zonor áte áte. Te tabbe ókkol ziín niki asé de asé, ítarattú de aró tinnúa sairgúa táibo, códor inna maincóttu uggúa táile. Te íin zana de eriya, kessú Mok bagir mani giya gorér, Mok bagir tabbe gorér, ar kessú military tabbe gorér, buijjó né, fakka zukka iyóre ódode nizor koumin, buijjó né, jane male endilla nuksan hár endilla eriya hámica dile kahaniya. Te háire, acá gorí buzí faijjó bái, iín ónore ze diyan hóbor zanai diyum de asé. Iín baade aró bout hóbor asé de asé oinno oinno zagar Arkanor. Buijjó niya? Te Mok bagir mani ki nohó active hísabe zulum eriya Ruáingga koumor uore fottí din.